Maikanem Apilin. Tinapalabas, kas taunay apungtot ni Senyor Simon itinamuan na pamabasol ken kuana. Sinango na dagiti taga-media, ngem sana nga inamin dagiti pamabasol ken kuana. Inurnong nangarod dagiti amin apasurot na iti may sa arabi, ket kinasarita na ida. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo anapauluan. Maikanem Apilin! Adamin iti daytoy a notebook. Tinagnagan dagiti kayat ko apatayin nyo. Uwan, senyor! Umuna, dayjay ako mintarista. Ngagnagan iti Elisa. Senyor! May kadwa, ni Victor. Kem dagiti amin akamang ti pamilya na. May katlo, dagiti amin a rebelde nga agkulkuna ngay nagumak dagiti dagada. Ket ti mainayon apatayan nyo. Isu ti padi dito'y San Isidro. Nalawag? Uwan, senyor! Uwan, senyor! Ket kung agbaligi kaya, ket kas iti sigod. At daggunguna nga ipaay ko kada kayo, nulakit di. Tagpaligi kayo. Uwan, senyor! Senyor! Ket itapay lang. Namnamaak ti panagbaligi yo. Isang agrambak tayo. Uwan, senyor! Senyor! Sige, kari ka! Bart, Senyor! ikay mangirwari ti arak ken adu apulutan. Agrambak tayo. Juan Senyor! Bidot ti pangedeng mo, Simon. Itantan mo ti planom. Anya? Madamatay lang ti parikot ta. Kat no na yun ang pay iti sa bali a parikot. Ang mga no ad-adda madadal tinakan mo. Anya ti kayat mo asawan, Anita? Bagaampay laeng dagiti pasurot ta. Tasanda pa'y apumatay. Palamiisen tapay ti isyo maipapankan ka. Kalpasan na. Ditan amang rugi kayo. Iti kayat yung aramidan. Anya? Ti aramidam kit di ita. Ingka sarongkaran ti tunggal barangay. Tunggal puro. Kat kasaritam dagiti umili. Nga awan kinapudno ti amin. Mga ramid ka iti pamuspusan. Tapno mapunas iti panunot dati dakas may papadkan ka. Sige. Masaya at matday ta asing-asing mo. Iso ti aramiden ni. Pudno, Victor. Amin ang nakasurat iti dayta impaskilda ijay kabisera. Kat pudno. Adda ammum iti dayta, Ante Ella. Amok amin dayta, Victor. Anya? Nangruna pa'y nga amok at ti mastermind iti panakatayday di papam. Kat ni Senyor Simon. Anya? Iti day di gondaway asinarrak dagiti pasurot na to'y mansyon. Nagbaligi ak anang patay iti may sa pasurot na. Pinaltogak. Kalpasan na. Inikat ko ti maskarana. Nabigbig ko apasurot ni Senyor Simon. Anya? Kalpasan na. Nangag ko ti boses ni Bart. Binilin na dagiti kakadwa na apumanodan. Boses ni Bart tinangag ko. Duwada ka nitong an. Dagiti amanan bain. Jack imbagbaga idi daytoy kan ka. Gaputa Jack kayat amakipin natay ka. Tamok. Sigurado nga agibalas ka. Apay addi mo imbaga kanyak dayto idi. Apay!
Victor. Dagiti pasurot ti Diablo. Talaga adakas na. Awan umasping iti kinagtakis na. Dumngag kayo anaimbag iti bagak kada kayo apasurot ko. Buen señor. Ano dito? Nuwampay tignay tayo ita. Kontra kadagiti bumusbusor kanya. Masapul latang agsipot kayo, ha? Buen señor. Ket no damakita yo kadagiti tao. Nga dayti listaan dagiti patayen tayo. Di kayag pangadwa amang kemagkadakwada. Kemaganyo ida. Ket ida tagyo kanya. Nang runa dagiti rebelde. Buen señor. Basahin niyo yung nakapaskil, oh. Señor. Natin nakasurat dita. Kita ka lang. Nakasurat dita na. Ano dito nakasurat? Kas iti sigod, mat. May papan iti mayor. Ano na ito apag-urnukan nyo? Basahan nyo, Apo Mayor. Apo mayor. At naman ang naipaskil dito eh. Paiso. Gat dito pa asidag ti munisipyo. May dapat dito yung munisipyo. Kita nyo. Dagiti awanan bain namang dadadaal kanya. Apo mayor. Amangan mat ngamin no puno da ito na isurat dito eh. Aniya. Urnusan nyo, Apo Mayor. Pamangan no, adada madadal tinagan nyo. Kat saan ta kayo nga ibutos, inton madanon ti eleksyon. Aniya. Iho, saan ka kumanga agdardara sutos? Saan ka pumatay? Bayam at ti hustisya ti magna. Tadda ka di hostisya dito'y San Isidro, Mama. Awan, Victor, sobran ti kinadakas da, Mama. Sobran. Agtignayak iti bukod ko awagas. Victor, iho. Di na ko mapagdandanaga na kastoy. Idi adda ka iti serbisyo. Kasta unay adanda nagkukan ka. Nabang aranak idi tinalikod amon ti trabahom. Ngam itakat adapay kit din ti panagdandanag ko. Mama, Iso apang nga asim, iho. Italagtayon da ito'y kadagiti pan nakabagiti lintag. pan nakabagi ti lintag? Awan pa nagtalag ko kadagiti pan nakabagi ti lintag dito'y San Isidro. Anya? Awan pa nagtalag ko kadakwada, Mama. Awan. Mayor, at dati bodyguard yun? Pastry ka din? Sige, sekretarya. Sa nagtal na ti panunot ko maipapan, iti nakapaskil itay dita si dagti munisipyo. Senyor. Ano ti madamag, Bart? Amin na pader dito kabisera. Amin na mabalin na pagpaskilan kat pinaskilan da. Isungag kay wara dagiti papapela na kay suratan dagiti pamabasol kada kayo, senyor. Senyor. Dinanog yung matan ti lamisan nyo. Paliiwan nyo dagiti tao agar aramid iti kasta. Siman nyo ita. Uray di kay maturog iti rabi. Basta matakwatan nyo ti kinasya sino da. Matungpal, senyor. Sino nga tati umawag? Sumbatak mo. Hello? Kumusta kan, demonyo? Tikol. Iso da ito'y. Mas daw ka siguro, tainawagan kamanan. Maamuwak laang di kina siya sinom. Patayon ka!
Talaga amang mapatay tao ka, demonyo. Mabilbilangan ti aldaw yo. Gapo tapaiwaragawag ko iti entero alubong. Ti kinademonyom. Anyo. Mangrugi na maduktalan ti kinabulok yo. Impaskil ko manan ti kinabulok yo. Ah. Kat amin na tao ijay kabisera. Nabasadan. Anya. Sino ka? Am-amu naklaunay, Doña Anita. Am-amu naklaunay. Gapot at aklaeng iti malikudam. Likodak. Ha. Awan mo't ti makitak. Saan nakamakita nga makit-kita ka? Amin agaraw mo a kinadakas, makit-kita. Sino nga taday Chaya? Aging gaita. Jakpay naduktalan ti kinasya sino na? Saan ka apakawanan no sino ka man? Hello, Hepe. Kaya't ko ay tamot lang. Ing kayo arestaron da dya komentarista iti radyo. Awal sa baling akin, aramid iti daytoy apan nakaibabain ko. No dilaeng iso. Wen, arestaron nyo itamot lang. Sige. Bye. Senyor! Da kami langan timang trabaho iti dayta. Sana da hepe. Bayam guys, Uda. Adu tinasken nga arap midan tayo, Bart. Senyor. Saan nga susurot ti mapampanunot ko. Nariribok ti panunot ko. Sapay ko ma, tamadanon ta ni Elizabeth iti pagtrab-trabahuan na, Ma'am Carlota. Barang ada ichay. Masapul ang mapalagiban. Agpagad ti biyag na. Amuklat tanday ta, ma'am. Nangro na pa'y takanayon na apasagidan ti mayor. Ella. Asidagtan iti radio station. Pulis. Nakadanon tan. Amuk ti kaadda dagiti pulis, ma'am. Sir, asino ka diti sapsapulen nyo? Apay nga da kayo dito radio station. Ni Elisa. Sapsapulan dagiti kakadwami di taunag. Arestar ni. Anya? Awan ditoy. Apa dito, sir? Awan ka no. Entayon kakadwa. Sir! Sige ma'am, incoming. Ma'am, nakasaritak ti may sa akatrabahuan ni Elisa. Ngam kunada nga awan di taunag ni Elisa. Kasta. Ngam agprograma mo at saan ka di? Mabalin akayat da protektaran ni Elisa. Iso nga ilibak da, ma'am. Sapay ko matagsabat ti dalan mi. Tapno makasaritak. Sapay ko ma. Sige. Pumanaw tayo dito Ma'am Carlota. Sige, Ella. Mapantay di plaza. Bareng adda maamuanta, may papankin ni Elisa. Damag tayo nga adumanin tinakapaskil dito plaza akas iti mo na ana ipaskil. Ang awan mo tan, ma'am. Nadalos mo dito plaza. Natural a pinadalusan ti mayor. Juan. Nalabit akasta. Sa dino itan ti papananta, Ella.
Adda pa pananta, mama. Barang ijay ti pakakitaak ken ni Elizabeth. Anong matday to'y Ella? Wen, mama. Day tati tanam day di Marina. Kasta kayam. Nadalos ti tanam. Kaya't naasawan, adda umay mang daldalos. Sigurado ani Elizabeth. Awanan ti sabalin no di isumam. Wano saan? Ni Padre Ismael. Juan, nalapit ani Padre. Taimbagamutan kan kwa na tipod no. Kat insurum mutan no sa dino tinakaita naman day di inada. Wen, mama. Awan ni Elizabeth dito'y. Kasano itan? Tinasaya at ma'am. Mapanta iti kalapaw. Ma'am Carlota. Ni Lando ti masabat ta. Lando! Ha? Lando! Kumusta ka? Antela, Wen, siyak. Kumusta kayo? kastoy, nasaya. Lando, kayat ko apat gamtikid daw ni Victor kan ka. Iti kasta, agkakadwa tayo matlaang akas iti sigod. Apay, di mo ka di kayat? Ante, dumteng tunay tachin po. Napatag kayo kanyak, Lando. Da kayo atalo. Katsapay ko ma, taag sublitikas iti sigod. Tinasaya at apanaglalangan nyo atalo kada Victor. Nga tarabin, boss. Nga mawan pa'y mapaliw tayo. Nasina-sina tayo tungan. Kat imposible nga di tayo makita. No asino man dagiti agipaspaskil di tayo kabisera. Awan, boss. Makitam dagiti makitak. Awan, boss. Makitak. Dajay. Agipaskil damanan. Babae da. Asino nga tada kita? Boss. Umay ka, darasam. Di tagpadlaw. Kat kalaatan tayo da. Tiliwan tayo da. Boss. Agawa, Rosa. Masapul ang maipaskil tamanin dagiti amin ana isurat ta. Wala man. Naipaskil konti lima. Oh, iti da di abanda. Ijay ti papananta. Nalakata nga ipigkat dagiti insurat ta. Tababasit apapilti ng isuratan ta. Wan manang. Di kaya tigulay iti dakas. Ni Bart. Taray, Rosa. Wan manang niya. Agawa ka na. Sargang kayo. Saan tawa? Papaliw. Anya ti mapasamak kada ami ken Rosa iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paglay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem Abilin.